Hello guys. Anchot lo ma nanglitum ke. Nelitum ke thengthe chui puja thengthe uk. Paklang pa dei. Jo. Thengthe uk chui pu. Chodunji ma nanglitum ta. Neli phone battery ave ma hedi. Chut jok ya lo battery ta charging ta. Mon neli bang hek jok ko de ha. Ni yang ke ha. Oh. Jo. Oh God. Oh. Thengthe chui pu nelitum e. Oh, oh. Sapi juri long se dodun nai. Te, nephan nangpaklang vanpi, osomar chitin kok, ko chitin mati di. Si choma ke chobo ya. Osomar chitin kok, nephan nangpaklang vanpi, kardom chingkidet po, pu lake. Sena paklang pon dei. Kardom chingki jar je ta lilo neke sarbura dan de ledi. Chingki ta chingki ke lo neke indun ta melo. Ya, ku thengthe yo. Nangtum ning hang mang he ma. Bang yok tam. Nu ta reng ada piso bang kep le, piso bang kep ke avelo ke. Bang aphu ingno atum si klem tap ret ke lahai ke. Monit angthin matha atum ke, kethek atum si. Ha uve pen ketong rap ke, kedo rap rap. La bang aphu ingno ke atum e. La menthan record dun lang. Atum e ba aphu ingno atum si la bhai ni lo thom thom chingki tap tap hala aphrang van ba titi rok ha nu kaprek. Hala ke pangcham atum lo lake. Ha, kecheng ban ning chedok ning chehang si van lo. Non asomar nu bhai ning te nangde pu ha bang anu kaprek han van det ti la e. Aphu ingno bang lo ke. Son ma. Ke mesen ani lo lake. Na menthan the de chinine le he. Ha, ke van uve pen chetong hane chinghon thekthe le hala nu kaprek hala chinghon thek la. Oi, oi, oi. Pamek ker lo lake. Oi, oi, oi. Jong atum na pamek ker lo. Son na pamek ker ke. Dak amek ni thom thom dokok pilo. Nang ya, piso banghini kedo dolong lelo dang. Himanta Biswa Sarma aku. Ningkan nerkep tahu jail beng. Dolong, dolong le, jail beng deng beng ta. Inut arleng apiso inut pare pipelo arnam ta. Halahai ke pangcham lo. Pamek prok, pamek ker, pulo lake. Anta Sri Krishna ne apiso do uru. Hala bang e arnam ne. Arnam ningke apiso kedo. Lasi monit atum le apiso kavedet pa. Aphu ingno lahai ya ha. Hu bang hi chon hala ta chodun po he. Nang chodun na. Nang lo chodun nang po lake. Neli lo. Nang chodun na. Ha ke uve pen tong hane chinghon thekthe le ha. Ako kaprek van hane chinghon thek lang. Pinso sa lo so sita. Emet ke yu. Ajat ta phodunde thengthe chora pune. Hai ke aphu ji phai no thap thap lo. Ha bang apiso si lang, ha bang apingnam si lang si lang ye mek ker ker pulo lahai ke. Uve pen chetong aphan asomar chinghon thekthe, apiso han chinghon thekthe, asomar chinghon thekthe pite. Kopi sa ye dolang ma. Pirthe dodun ta do yang ne pirthe do e. Kedo ta. Do thekthe atum lo lahai ke. Nang lam ningje rong bo ne thengthe si chai chota ale. Dolang. Non ne up dolang. Ok chip he. Pasilur ra mek chut koi. Chut. Ngai nu van lang ta. Ravon neng apiso do le. Nu thekthe ra ong ra. Bang kep ta van ta me hem. Hem kum rum therap mantika. Bang phu, bang phu rum lo parkok ko. Ada ba. Dok vidon atum thengthe di chumi-o. Chuchelo tumi nang ve an. Ve an chuchelo thengthe chorong ase. Bang pinang so chekar le rupa. Tumi chekak na dam da. Nanti dun re. Thithek tik an chana lo. Mo thilote. Jong he le chiri thomkep ta longlelo. Kan nang dam ra. Bang ya stor pimar kat dun nang lo chiri lok lo news long theklong le ma. Dam da nang da. Lahai tumi. Pangcham atum lo. Osomar chinghon the. Ahem aji chelang the atum lo lahai ke. Bang long kat dun ta ho. Nang lo. Bang osomar atum chiru lok lo. Ano. Hala hai osomar rat dun. Oh, chingkoi po jo. Nang doi chet, nang doi chet si jo. Ason lo lasi dori pulo dam ra. Tipi atum han le. Ne kaprek han pupe. Jo, la. Ekdom pu, tuk, pu ye re. Hame ola. Osomar te kangrui te ke arloso da osomar te kangrui te kangrui te. Apingnang osomar han te kangbuk. Titi hala arpinso atum bang ta. Apiso so han te kangrui ha bang apiso. Silang ha bang apingnang silang. Lahai ke pa kartang lo lake. Arnam lahai ke ning hang. Aning kamatha tap lo lahai ke. Arnam lahai ke aning si aning arlo. Lang-ok. Lang-ok ke fry. Nang lam ni chot bon ke sin chot do. Ihom chot bon ke. Lam lecture dong ke thengthe chu kali lo jar le chu ta phu phelo. Tan ni ke hingge hok ma kali ma he. Kali. Nephan ne ba chingki longle le kali lo le. La ne jingje ahok kali pu atum ane la meker ge alak doang selo. La like, comment along hai ta lahai ne ningje ahok kali pu atum ane meker ak se mo chetekang pu atum ang selo. Ahok pe pu atum ane ahok lake. Athik pe ang selo. Kebai nang. Na chuno nang. Ha? Bhaji. Bhaji. Bhaji si. Iya. Thengthe kecholok, kecholok na nom itum nai, itum ning hang mahang hai ma dam tu. Dok ve chume ve. Di teng di om. Naphan hedi ha. Bangalore tekang bom mai ma. Pasolo ka. Haman beda ni. Bangalore do si chingki. Bangalore pen hem dam si kevan ta kevan. Nang dak Bangalore ada si nang dun nangpo. Chino bo. Ya, theklongle pin ma si laphan chingki lo, non nangtum chetheklong long lang. Non screen touch aphone do side lang, prang keypad aphone. Ne screen touch lo he, lake keypad. Theklongle arje, ya theklongle ne laphan ning dok raja. Ning kedok ning kehang pe son lo. Poisa nanghang un pit lo. Adap prang pu pelo. Yo, son aja. Nangtum chingki arloso son son ne. Poisa demand thekpit lake. Non ne nanghang he di sita. Non nai ko mai dun lok di nang hem nangpatang poti. Hot dam da. Pin ta choi nai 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 pu vot lo kedon nang. Adukan le lo ne do choi abi de lang da. Dukan ihum rang la ba choi. La ne do choi do dukan athengno along thek anglong do bang pon ne lo choi abi de. Se da. Chebon le ri, ani ke langno le. Channel ma dam nang kem. Au, pu dam mo. Langno. Nang tu tu ne si u. Chalo jo dam la. Thengthe cholang dei don atum dei. Bye. Jo la ingtipi paselo ta pen nangno chedam ri majok ta. Bye. Chedam ri pule. Akhei non le puri le. Bilo dei. Bye don atum.